Hello guys, this is Donaram Yakchang and welcome back to joto no Phrungkam YouTube channel so. Khe phai di tini chung chini nai phi na video sta. Tini bo video so khe ang nrao no sa ye khnari nai. Corona vaccine lapaimo ni yakgu le tma tma ongphi, mo mani topics no tui se sisa ang nrao no sa ye khnari nai. Hing khe nrao gbangma brouh taoh pho corona vaccine kau ya kho khe ong ye tongnai rao tong khna. Hing khe ada khe bo corona vaccine la khe thoi ou, corona vaccine la khe je bima chaya ma ong ye thanng ong ye choung ye kri ye laruh ya khe ye ong ye tongnai rao pho no gbangma tong khna hing ye ang ma choung ou. Khe abo ni baoh panda wo tini ang nrao no bo video so sisa nrao no advice ri ni mchu ou. Hing khe tma hing khe taoh wo ang pho se already ang sasaoh pho corona vaccine kau ripai ha. Corona vaccine lapai ye, hing khe aini thing pho no sisa le effect ong ou. Hing khe aini thing yo je ongphaimo dei no tre tre nrao thing pho ada brouh thing le ong khna hing ye ang ma choung ou. Khe abo ni baoh panda wo tini ang nrao no abo pho share khe nai, corona vaccine lapai khe chini bsaoh wo tma tma effect ong, abo rao no pho sisa je aini thing yo ongphaimo le ang nrao no pah ha share khe nai. Hing khe taoh chung poila wo salai naigra na, corona vaccine le chini baoh kaham de hamya de abo no skang chung salai naigra na. Corona vaccine no ha sing khe chung chini baoh panda wo kaham se, chung joto la ni nang ou. Tma hing khe kaham ongmo ni baoh panda wo no joto brouh taoh wo nai di India wo bsa brouh bang tong, pah ha lathaoh pai tui ong ye tong ha. Khe abo ni baoh panda chung pho la ni nang ou. Corona vaccine la khe chini baoh panda wo help ong nai, chini bsaoh wo chini sorir ni baoh panda wo nangkhruhmo tong nai, nangkhruhma maimo tong nai. Khe abo ni baoh panda wo chung abo no la ni nang ou. Hing khe nrao gbangma choung ye kri tong ou, corona vaccine la khe je bima ong thanng ou, khe je bima nrao YouTube rao wo nai ye, je bima social media rao wo nuh ye, corona vaccine la khe sorok se ksuhnaima chá thanng ou rao, magnet rao chá thanng ou rao hing ye nrao abo deima rao nuh ye kri ye tongnai rao tong. Ada khe bo corona vaccine lapai ye thoi thanng ou hing ye. Hing khe abo chung pah ha khathoipai naima kroi, nrao abo no pah ha nuh ye nrao asuh kri tongnaima pho no kroi. Hing khe abo rao le ongmai ou, baha brouh thing yo ongmaimo pho no tongphi mai ou, tma hing khe chung joto ni problem ma chini bsaoh joto ni sorir thanng hampai ya. Khe abo ni baoh panda wo ada ada brouh thing yo effect pho ongmai ou, khe ada ada brouh thing khe kaham pho no ongmai ou. Khe arphuh no chung kri tongnaima kroi, corona vaccine lakhaoh ya hing ye chung kri khaoh tongnaima kroi. Corona vaccine la khosni skang wo ang je kri tongnai rao no sisa advice ri mchu ou. Nrao corona vaccine kau ri ya khosni skang wo nrao asuh kri ye tongna mi ha sing khe, nrao direct doctor bai waiha malai di. Doctor bai malai ye nrao doctor no share khe di, nrao ni bsaoh wo tma tma problems tong. Tma hing khe chung sasaoh le chung si ye lamai ya. Chini bsaoh wo tma tma problem tong, aini thing yo tma tma tong, nini thing yo tma tma tong, chung keha bai keha silai ya. Hing khe abo ni baoh panda wo chung doctor bai malai ye, je chini khaukchimo, je chini bsaoh wo khaukchimo tong ou abo, joto suh rao no chung doctor no share khe ye, chung doctor tma sa abo khnamai ou. Hing khe je doctor nrao no tma advice ri, nrao ni problem share khe paimo ni yakgu wo, nrao vaccine lapai, lamaimo de, lamai ya de, abo pah ha doctor nrao no clearly sa ye khnari nai. Khe arphuh wo doctor se nrao no kau wo lamai ou hing ye sa sing khe nrao la di, nrao baoh panda wo kaham se. Hing khe arphuh no nrao je bsaoh wo je maimo problem tongnai rao, doctor bai malai ya mani, doctor ni advice la ya mani nrao direct vaccine no kau rimo, nrao baoh panda wo chaya pho no ongmai ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao direct je doctor rao para wo thanngsa ha, vaccine kau ri ni hing ye thanngsa ha, nrao direct kau ri ha, abo dei khe ta kau ri di. Hing khe bsaoh wo maha maha khe ong ya khe ong tongnai rao bo le kau ri mai ou, nrao baoh panda le maha kroi ong nai, maha khaukchimo kroi nai. Khe arphuh je bsaoh wo sisa problem tongnai rao, nrao le doctor bai meet khe ye nrao kau ri mai khe chá wa nung ye ang ma choung ou. Hing khe tma hing khe doctor rao ong ha sing khe chung chini bsaoh wo abo vaccine bai kma kma oktha, kma kma oktha ya brao taohsa tre kaham khe nrao no sa ye khnari mai nai. Khe abo ni baoh panda wo doctor bai nrao malai di, malai pai ye vaccine la di, vaccine chini baoh panda wo kaham se chung la ni nang ou. Hing khe taoh khe chung salai naigra na, vaccine lapai ye le tma tma chini bsaoh wo effect ongphi. Hing khe je aini thing yo ongphaimo ni deing yo sa nrao no sa khnari nai, tre tre le joto brouh kma kma ongpai le ang pho sipai ya, tre keha khe juda, tre keha khe juda, abo dei khe ongmaimo pho no tongmai ou effect le. Hing khe je aini thing yo ongphaimo khe corona vaccine, for example, tini deing yo khe kau ri ha, tini deing yo kau ri pai ye sarui ni 10, 11 hor ni 10, 11 ching yo khe khacha khe bsaoh tong ye se lumpra ye thanng ou waiha. Hing khe hola ngai ri lum ou, 10, 11 ching yo waisa lum thanng ou, hing khe sal pho no sisa le bsaoh rao hima khe je mo bsaoh rao raikhruh ye, yakoung rao raikhruh ye, abo dei khe bahcha thaih mi ya khe ong thanng ou, hoha saha tui le. Hing khe abo asuh se effect ong ou. Khe arphuh abo dei khe chung vaccine lapai ye, vaccine lapai ye chung lum khe mthi chánaima hing ye doctor rao ri ye hoihphimo tong ou. Abo phone nrao no ang screen no provide khe nai abo mthi ni mmung. Abo no nrao chámai ou paracetamol tablet se. Abo no nrao chá ha sing khe sisa le control khe ruh nai nrao khacha khe, are khe waisa le nrao khacha khe lum thanng naima chance tong ou. Ada ada le lum ya hing sa ou, arphuh ang le mai yag paimo mi si ha, ang le khacha khe lum ha, waiha pho abo dei khe lum mai yag ya khou. Tre tre skang skang rao lum phuh le waiha pho corona vaccine kau ri pai ye lum dei khe ong ya na koi. Bo corona vaccine kau ri pai ye se khacha khe lum thanng ou. Ja ba bo bahcha mai ya saha le, hing khe abo kau ri paimo ni hor ching yo lumsa ye saha doh, mai no are khe pho naimai ya khe ye ongkhaoh ye thanng ou. Adi khe se lum thanng ou. Arphuh krinaima kroi nai di, taoh apho lapai ye already tong ha, aini khe pho maha maha ongphai ya, tablet ja pho waiha lummo no. Mthi le effect khe ou, injection lapai ye effect khe ya khe brekhe pho chaphi ni. Hing khe chung injection to kaham ni baoh panda se la tong khe vaccine kaham, chini sori kaham khe naima baoh panda se chung vaccine la ou. Khe chung vaccine lapai pho chini bsaoh wo mungha pho samung tang ya, abo injection se action la ya tong khe, abo le chaya ma se hing ye chung ulta choung lamaimo se. Khe abo ni baoh panda wo vaccine la khe action la ong ni nang ou, action ong khe se chini baoh panda wo kaham ong nai hing ye ang ma choung ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao pho la di, ta kri di, vaccine la khe chini baoh panda wo kaham se. Hing khe nung pho drao nai, ang pho drao nai, chung joto chini nouhsing kho brouh pho drao tongmai nai, chung keha bai keha krilai tongnaima kroi nai. Khe abo ni baoh panda wo ang nrao no joto no request khe ou je corona vaccine taoh pho lai kho khe ong tongnai rao nrao ta kri di, corona vaccine la di. Nrao asuh kri khe doctor bai malai ye, doctor je tma advice ri, nrao doctor bai, doctor lamai ong ye sa khe bo la di, doctor ta la khora di sa khe nrao la ya ye wait khe ye tong di, je pho doctor nrao no la di hing sa, arphuh nrao somoi nai ye la di. So guys, tini ni videos basuh no, nrao no ang sisa sa ye khnari nai hing ye bo videos ma snam se, nrao no sisa sa khnari nai bo panda bo videos ma snam se, nrao bo videos no chaya sing khe like khe di, khe tre channel no phai tang ye tong khe subscribe khe ta pho di, tre bo di, buskang pho samung chuma videos rao nrao nuhsa tui ni bo panda. Tini bo panda le basuh no, nrao bai malai phi nai tre buskang videos wo, tre bodei bodei samung chuma videos wo, nrao bai malai phi nai, nrao joto videos no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni bo panda, nrao joto no khakchang ha.